Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua no. Nyob rau yav tag los no ces kuv twb tau ncaim ntev ntev tsis tau tawm los rau saum huab saum cua no, thiab los tshaj tawm xov xwm kub los yog hais tias kev ua noj ua haus nyob rau saum huab saum cua no lawm. Tab sis hnub no ces kuj yog ib qho uas zoo siab ntau kuv rov qab tshwm los rau saum huab saum cua no. Ces hnub no kuv los tshaj tawm ib qho uas kev ua noj ua haus nyob rau saum huab saum cua no. Kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej yuav soj qab mloog kuv tham thaum pib mus rau thaum xaus, nej thiaj yuav nkag siab hais tias txoj kev ua noj ua haus nyob rau saum huab saum cua no nws yuav mus li cas li cas mas thiaj tau noj no na. Raws kuv nyob rau uas yav tas los na, muaj ntau yam kev khwv nyiaj nyob rau saum huab saum cua no. Kuv mas kuv tsis nyiam, yav tas los no, yav tas los mas kuv tsis zoo na, kuv tsis tau zoo uas lub no na, kuv tsis tau zoo kuv lub máy tính no. Ces yav tas los ces kuv zoo kuv lub điện thoại xwb, kuv zoo kuv lub điện thoại iPhone 11 Max xwb ces kuv zoo tib lub ntawd ua hauj lwm nyob rau hauv YouTube, nyob rau saum huab saum cua tag nrho tib si ces kuv zoo lub máy ua xwb ces nws kuj tsis tshua, nws kuj tiam rau yus ib qhov hais tias yus mus rau qhov twg yom ces yus yeej ua tau tag nrho li, tab sis nws ho tsis tshua zoo cuag, nws ho tsis tshua zoo cuag li uas lub máy no yom, lub máy no na. Lub máy no ces, kuv lub máy no ces tam sim no ces nws kuj yog ib lub zoo zoo na. Raws nej pom kuv lub máy no mas tsis hais, twb tsis hais li cas lawm, zoo tiag tiag li na. Kuv lub máy no mas nws yeej zoo, kuv lub máy no no ces kuv npau yuav ces kuv kuj tsis muaj nyiaj thiab no ces kuv nyuam qhuav mus rho nyiaj YouTube yom, rho nyiaj YouTube tau 60 lab no ces kuv muab 30 lab yuav lub máy no lawm. Kuv 30 lab yuav lub máy no lawm ces cov ces kuv kuj ua noj noj ces kuj li ntawd xwb no, ces kuj tsis muaj ntau li na. Tham qhia kiag li ntawd rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau paub. Yog tias nej nyiam ua YouTube lawm no ces nej kav tsij maj nrawm nroos, npaj siab yuav ua, ua ib yam li mus rau yav tom ntej thiab kuv nej thiaj li tau noj na. Raws li yav tas los mas kuv toob nkeeg, kuv yog tus tib neeg toob nkeeg heev. Kuv yeej tsis nyiam ua los li tab sis ua yus ua ces lam ua yeej lam tau noj li lawm na. Ces tam sim no ces qhia rau peb sawv daws paub hais tias lam ua los, lam ua los lam tau noj na. Me taub me dib lam cog los twb lam txi, me qaib puag qe ces lam puag twb kuj lam daug, lam ua twb lam tau, yog lam puag lam daug, lam cog lam tuaj, taub me dib lam cog twb lam txi thiab ces nej ntseeg siab li ntawd na, es thiaj ua tau noj na. Kuv ces tam sim no kuv tus kheej no na yog kuv ntseeg tau lawm 90% lawm hais tias ua tau noj lawm no na, tsis dag li na. Thaum yuav xaus no kuv tseem yuav qhia ib qho zoo zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej tau paub hais tias tseem yuav muaj txoj kev uas hais tias muaj YouTube muag qhib nyiaj muag zoo nej pheej pheej yig tus nqi. Qhov no no ces kuv tsuas tham li no xwb, nej nco ntsoov kuv zaj tom qab no no ces nej tseem saib kuv, kuv yuav tawm ntau txoj nkauj thiab yav tag los kuv twb ua ntau txoj movie sib ntaus sib tua lawm thiab no ces thaum nej yuav ntseeg siab hais tias kuv yog ib tug tib neeg uas nws tsis hais dag na yom, kuv hais ces hais tiag tiag na. Nej twg pom kuv txoj video lawm no no ces nej comment los yog hais tias nej sau ntawv tuaj qab noog kuv, kuv tseeb meem nej 100%. Nyob zoo nej na.